Hi, welcome back once again. After a long time, moi video banai ase. Etu video last week, Soldo Saturday wa harola ase. But then busy thaki kena harola para nai. So this week, video mohan etu gahori khan load kuri kena mohan pathabole ase na. So etu khan aji six piece, etu ekta ase, etu ase, etu, etu, aru etu. Six piece aji mohan load kuri kena etu manu ke deliver kuri dibole ase. So mohan load kura la video toh, video sob nabanabo hoile bi etu khan load kuribole ase koina dikhai dibo. Ena hoina piche te load kuri na khotom howa piche te na mohan video dikhai dibo. Etu khan sob la. Etu khan ase, ekta gari load kura tu na. This is the pigs which I have just loaded. Acha, ki koi ase? Acha, etu gari na mohan na load kuri na khotom hoise, etu Tata Mobile te. Moi etu bi dikhai dibo. Aro yate aro tinta bachi kena ase. Moi aina dikhabo. Etu tinta kila bachi na ase. Etu tinta ekjun ba ekta tu lobo koi kena ase de. Etu duita kunba lobole mon ase koile toh contact kuribi. Koa nishina na moi na. Moi la contact number toh hali dibo, tate text kuribi. Video on. One, two, three. Etu three ta ase de. Aru gari ghor toh ena dikhi. This is the pig stay. Etu ase, etu yate dikhi ase na, etu Hampshire wala. Etu wala bacha sob muri ase. Olop biya baji ase. Aru fencing kuribo karne etu ani na ase ta. Chalo, thik hai. Thank you guys for watching the videos and apni khan comment kuribi. Next video moi ki type banabo na. Ena kurina etu la hisab te banabo de.